Hai ripengrang, sakantikon rimchaksotaia angni gitalgipa video-ona. Degenba da·alde anga na·simangna dingtanggipa video-ko ra·baenga. Anga na·simangna anga skani video-koba ra·bajaenga. Degenbani vlog video-ba ong·jamo, indiba on·titi anga saksa mandeni comment-na anga aganchakatna gita sikenga. Uni gimin anga bina aganchakatna gita sikenga on·titi. Indakenba ripengrang, jean mijao angni video ge·sa dongachimo, anga na·simangna upload ka·atachim. Jean angni mandeko kni rokgipanigimin anga upload ka·atachimo. Ua video saksa mande angko indake comment ka·aha. Angni segipakomo golgrigipa me·asana, nigimin kratba cha·jama, nimingna, songgimikko na·songni songo me·asa saksaba dongjama, golgri, mikgilgri, ine mesokatahamo. Unigimin anga ia comment ka·gipa mandena on·titi aganchakatna gita sikenga. Degenba, haida ia video-ko bia nisoengnaba dongamo, unigimin anga ua mandena anga aganatna gita sikenga. On·titi anga aganatgen nang·na, na·aba nisoenggipa ong·ode, na·aba knatimbo, anga nang·ko ka·o nangja, nang·ko naba natjaengamo, indiba anga on·titi nang·na talatna gita sikenga. Chong·motan mai dakgipa mandeko akolgri mingachim, na·a ma·sikujakon, daken na·a namgipa kamrangko ka·gipa mandekomangba na·a akolgri ine mingatengachimo. Akol donggipa mandera mai dakgipachim, akol donggijagipa mandera mai dakgipachimo. An·ching sakantian ma·sia. Angade an·tangde maming saloba sakgipinni video-rangko upload ka·ja. An·tangni changa sapaniko, uianiko, jekon angna nokgipa on·achim, angade uakosa pangan upload ka·rongamo. An·tangni video original mansako angade upload ka·ronga. Indiomangba biara akol donge nikjanakonmo. Akol donggijagiparangni video upload ka·ako na·simang pangnan nikenggenmo. Indiba anga unigimin talatangjawaha. Haida sanaba effect ong·naba donga. Uni giminmo namgipa manderang saobarangde angni viewers-rang ong·a. Bisongni tarienggipa video-rangko anga on·titi condemn ka·gitaken. Uni gimin anga iako aganatna gita sikja. Uni gimin anga on·titi nang·na aganatna gita sikenga. Angni segipako na·a kni angni rokani gimin akolgri ine mingendengamo. Angasa kusi ong·enbani angni segipako kni rokatenga. Dakenbani angni segipade saksa akol gnanggipa mandean ne, akolgrigipa mande ong·ja. Biade saksa chanchininggipa mandean ong·a, nokdangna simsakgipa ong·a, jikna dena ka·sagipa ong·a. Aro biade saksa chonoba remoba saksa government-ni kamo, government service ba office-o kam ka·paenggipa ong·amo. Indiomangba biade office-o kam ka·gipa mande ong·genchim ong·oba, luxurious dakgipa ong·ja, gaora dakgipa ong·ja, gangbo dakgipa ong·jamo. Biade office-o kam ka·e dormaha man·genchim ong·omangba maha maha dakja. An·tangan noktangona re·baoba noktangni kamrangkoba biade pangnan ka·a. Derangna jitrangnaba biade kamkoba dakchakamo. Ka·saen dakchakronga. Biade gongsa gonggni man·genchim ong·omangba biade skatang churing chupeke tangkarangko galja aro indike biri cigarette ringeba galjamo aro indike dokan soholrango ringe cha·eba indike somairangko bokboke so·sole, ba·lek ba·sal dake dokanrango somairangko ringatam cham·atgipaba ong·jamo. Je on·titi somai man·paako office re·na skangba bide nokdango on·titi kamkomangba bide pangnan dakangrongamo, attamoba office sokbaeba daka, pringo office re·na skangba kam ka·angrongamo. Aro somai man·paode biade, anga na·sima rasong daka ong·ja, biade saksa office-o kam ka·gipa mande ong·genchim ong·oba, mondolioba Isolna dangdikgipa saksa ong·a. Bia elder ong·e dangdikenga, chong·motan jeko agangenchim ong·ode assistant pamong gita chacha ong·angamo elder-rangde. Kali bia ka·atna mangmangsan man·ja. License on·jamo unasan mangmang. Indiomangba bia gimik daknan man·amo mondolini dilgipa saksa ong·enbani. Indakenba biade akol gnanggipa ong·a ne ka·sara, jean jonggipaba nogipa na·a saksa angni segipako akol dongja ine mingna comment ka·gipana nang·na aganatna gita namnikenga. Angni segipa saksa office-o kam ka·genchim ong·oba, bia mondolio dangdikgipa ong·a, bia akol donggipa mande ong·a. Nokdangna simsakgipa, jikna dena ka·sagipa, aro je tangka man·arangkoba simsake jakkalgipa ong·amo. Aro biade an·tangan office-o kam ka·genchim ong·oba, nok jamrangkoba an·tangan rikaiamo. Somai man·mitingo office chutti ra·eba bide rika. Man·jamiting somaiosa biade andake mistrirangkoba rimbaiamo, man·miting somai ong·ode biade an·tangan kam ka·aia. Aro dake dakan baksanaba biade mahari ma·rari nanga somaiomangba, dongpaode nikpaode biade srona snamnam omangba pangnan rakrongja. An·tang gro nangpileba sakgipinna sut gamdopile·emangba bia dakchakgipa mandesa. Angade kakketkon aganenga, angni segipani giminde support ka·engamo. Indiba na·ara maini gimin akol donge nikskajachim. Haida na·a tangka bang·gipa mande nokdang ong·naba ong·akon. Na·a dal·gipa haida service kam ka·gipa ong·engnaba donga. Tangka japak japak man·gipa mande ong·engnaba dongamo. Indakemang na·ara luxurious dakenbani tangkarangko jakkalna man·enbani angni segipani angko kni rokatani man·ara akol donge nikjahakon mo. Inde uamangba indake ong·paja, jonggipa ba nogipa na·a ong·genchim ong·ode dake chanchinabe. Jen somoio noktangtango an·ching man·enggipa kamkode dakchakna gita nangaia mo. Maina noba dokanrango kni rokgenchim ong·ode na·a 800, 700 ba 100 komibegimin mo, batgibegimin, komigimin 800. Uko na·a tangka galana batede. Man·genchim ong·ode noko roenga ong·ode nang·ni jikgipa ba nang·ni segipa roenga ong·ode, uako dakatani maming gualani dongja mo. Man·genchim ong·ode anga uko rokatgen, dakatgen, ua dokanona galgipa tangkako na·a me·su samjak baditaba chokrangde ra·e jakkalna gita man·skagen mo. Da·al dedrang dongen, na·a dedrangna cha·ani ra·bana gita man·gen mo. Indiba ia chipra dake, alaksi dake dakenga dongja mo. Angni segipade kni rokatani haida na·a tangka gongsakon on·batna sikjem chipra ine chanchingnaba donga. Indiba angni segipade chipra dakao ong·taijane, kakketkon aganenga. Saoba sona sinamna re·bagenchim ong·ode dongpaode bide on·a. An·tang dongpilgijaba biade on·a. Suit-rangko ra·sueba bide on·aia. Aro suit-rangba bia an·tang gamgitopilengba donpilaia. Biade kni rokatanigimin biko chipra dakgipa akol grigipa ine chanchinaba donga. Indiba biade chipra dakgipa ong·ja. Aro maming saloba biade mande skako skatang ingipa ong·ja, mande skako mitakgipa ong·ja, agan namnamgipa ong·ja mo. Aro mande ska biko jegita ingenchim ong·ode biade chakchikaia. Biade chakchikan dal·bata ine aganaia mo. Aro biade sakgiminrangko dake agana mitaka dakgipakoba noktangoba jikdedrangkoba dakna gita on·ja, namnikja. Aro sakgiminrangni dake angni video tariarango comment ka·arangoba biade pangnan angko aganonga, skironga maming saloba uko na·a screenshot ka·pile video tarinabe, aro bani uarangko saipilnabe ine pangnan biade aganronga. Inde uamangba anga an·tangba iarangko ma·sia, angni segipani advice on·a baksanaba anga biarangko dakna sikja mo. Uni gimin angaba dakja, inde uamangba anga nang·ni akol gri nani misang aganatenga mo. Aroba indakenbani angni mandede an·tangna gro nanggenchim ong·oba darangkoba gro rikjane. Aro ua gro nanggipa mande gro sotna man·gija re·bataia uamangba biade uko uamangba changija uamangba on·ataia. Aro biko darangni mikkangoba noksul songsuloba saniba sajani mikkango uamangba an·tangna angna indita nanga, indita donga, sotja on·ja ine uamangba maming saloba darangkoba biade agangipa ong·ja. Aro aganaba aganja. Apsan dake bia jekai aganja uandake dedrang jikrangkoba sakgipinni mikkangoba agane bo·ole ronaba on·ja. Haida nokgipa knapilode kratcha·gen ineba batesa biade beng·pila. Saoba ong·ode kratcha·kan bia togigipa inesa manderangde mitaka mo, inde uamangba biade indakna on·ja. Uni gimin angni segipako jean akol gri ine mingipa mande ma·sie ra·pabo jonggipa ba nogipa ong·genchim ong·ode ka·sapae na·a. Angni segipade akol donge indakgipa kamrangko ka·ja mo. Uni gimin mitela. Uni gimin jean iako comment ka·gipa, jonggipa ba nogipa ka·sara na·a, angni iako biteategimin na·a gisik sanabe aro kratcha·nabe mo, anga nang·ko saiatjaenga, inatjaenga aro anga nang·ko bimingkoba mention ka·atjaenga. Nang·na bate nana rokom habijabi comment ka·giparangkoba anga pangnaba changsaba mention ka·rongja aro video tariatjongja mo. Inde uamangba angni segipako nang·ni akol gri ine natani giminsa anga on·titi talatna gita sika. Indiba angko ingiparangkode anga bang·a somoion jam dongaia mo. Mainanoba angasa rokatengani, angasa dakatengani gimin angni segipako inaniko anga kusi ong·e nikja mo. Uni gimin angni segipade akol gnanggipaan, mandena ka·sagipaan, aro jean kangal cholgri, ue beben chingaba kangalde kangal, inde uamangba chingna bate on·gipa level-rango janggi tanggipa manderangni biade pangnan dakchakronga mo. Bang·batan support ka·enaba donga, ma·sigiparangde, haida saobarangni video-ko nisogiparangde mo, je obosta ong·ba biade pangnan sakgipinko help ka·na namnikgipa ong·a mo, dongpaja nikpajaode. Uni gimin ka·sapae na·a jonggipa ba nogipa ong·genchim ong·ode, indake chanchinabe mo. Uni gimin mitela nang·koba, na·a mikkangchide, angkosan ong·ja, sakgipinrangkoba indake na·a comment ka·nabe, name chanchininge comment ka·bo. Akol grigipa mande mai dakgipa, akol gnangba mande mai dakgipa, na·a an·tangan chanchie nibo, aro name dake ku·sik man·aiana skae, jaksi nang·e sena man·aiana skae, na·a mande skako jebasi comment ka·nabe mo. Maina skatang comment ka·genchim ong·ode, na·a forest ke donggipa ong·genchim ong·omangba nang·ko understanding donggijagipa inesa manderang agangen. Ba na·a choligipa noktangni ga·sugipa ong·oba na·a gaora dakgipa an·tangko on·atna man·gijagipa inemung nang·kosa manderang bang·batan inaigen mo. Uni gimin an·tangni uianio ma·siani ong·genchim ong·ba, an·tangni uianiko pangnan namgipa chanchianiona gimikko agana skangba, gimikko dakna skangba, re·angchengbo mo, indakesa na·a comment ka·bo. Uni gimin Mitela nang·koba, ine nang·ni comment anga aganchakataha. Uni gimin nang·ni gisik sani ong·ode kema ka·bo, aro mikkangchi anga bebe ra·a, na·a gipinrangkoba dake taijawaha, aro nangjawa ine anga chanchiamo. Uni gimin da·alni video nisan ong·aigen, nisoenggipa sakantikon mitela, angni viewers-rangko, angni video tarianio nisoenggipa angni family member-rangnaba maiba gisiko sani ba dukniang donggenchim ba kratcha·niang donggenchim ong·ode kema ka·pabo, sakantikon mol·molatna gita kusi ong·bea. Sakantinan salnam aro sakantinan Isol patichina mo. Bye bye.